Namosa, Vitu Namosa. Qoro ciri sobu mai na wai ni buka. Vitu vinaka, vitu vinaka. Qoro vuta sobu mai na wai ni mala. Vitu balavu, vitu balavu. Era kui velo mai Waimanu. Vitu lelevu, vitu lelevu. Era bini velo mai Davuilevu. Vitu lalai, vitu lalai. Takasa velo mai Nasilai. Kavoro vakacavali. Ibilibili bibi. Tavuki ni utamuni. Na vu ni galili. Au mai kuitaki sobu. Me galala na yalomu. Na kavoro ni utomu. Coka na bitu au dromu. Bitu kavoro, bitu kavoro, a yalayala ni noqu dodomo. Bitu kavoro, bitu kavoro, a yalayala levu ni noqu dodomo. Bitu cariba, bitu cariba, era siviti sobu mai na Rewa River. Na bitu drole, na bitu drole, a kedra itavuci na marama gone. Kavoro vakacavali. Ibilibili bibi. Tavuki ni utamuni. Na vu ni galili. Au mai kuitaki sobu. Me galala na yalomu. Na kavoro ni utomu. Coka na bitu au dromu. Bitu makawa, bitu makawa, a kena ivosavosa taumada. Bitu makawa, bitu makawa, ni sa qase ga na bitu sa qai gata. Sere ni bitu me sa mai tini, sa na cowiri kina veiyasai Viti. See you later, usu tatau. HMS no come back, usu bau. Sere ni bitu me sa mai tini, sa na cowiri kina veiyasai Viti. See you later, usu tatau. Na Botiboti kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua, ena Viti FM, e kamica qai kaci. E sa dina sara ena Viti FM, 92.2 na FM, ena nomuni wase gona qo na MV Bogi kei iko, ka noda ya porokaramu tiko ga na Botiboti, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors ni Fijian Drua. Sa i koya tale ga qori ka na porokaramu ka ratou a sponsor taka, sa i toka na vuku ni noda rogo tale tiko ga na veitalanoa lasa eso kei na veisame ena bogi vinaka edaidai. Sa vakabula tale vei kemuni tale ga na wekada ka ni sema voli tale tu ga mai qori ena live stream, vei Liti Buna Vereivalu, Bula Maleka, Junior Tuipolotu, vei kemudou na turaga tau mai Lau, vei Charlie Naqura, Noja Roko Tuira, Ja Jobi, Ana Re Matanisiga, vaka kina vei Kasaba Leikumi, Kini Veidovi, vaka kina vei Noni Lima Levu, cola vinaka Shailendra Singh, bula vinaka, Rapo Dekideki, dou sa bula vinaka vei kemudou tale ga na gone ka dou veisema tale tiko ga mai qori, vakabibi tale tiko ga vei kemuni Big Shark. Ka sega tale ga ni guilecavi kina vei Sera Bainikea, bula vinaka. Vinaka vakalevu na vuku ni nomudou sema tale tu ga mai ena vuku ni sara live ni noda parokaramu tokoni qo Ka toka na Punjas, the choice of the Pacific, proud sponsors ni Fijian Drua, se koya qori na Botiboti. Ena vuku tiko ga ni noda italanoa lasa ena bogi edaidai. Dua na turaga tauvua gole mai, gole sobu mai na tauni levu qo i Suva, ka gadreva toka me dua tu na bilo ti me mai gunu ti toka kina o koya ena loma ni tauni, dua na valenikana qo i Suva. Me vaqara toka o koya na valenikana me mai gunu ti toka kina turaga qo, sa kune rawa o koya na valenikana ya, sa curu yani o koya na loma ni valenikana, ka toka ga mai kina dua tale ga na itaukei, dua na marama ni Viti, tiko tale ga mai kina ena vuku ni na kena vakarautaki toka na ti. Ia, na taro ga taroga toka na turaga tauqove vua na marama, e volitaki tiko beka i ke na ti? Sa kaya sara o marama, io, e volitaki tale tiko ga i ke na ti. Io, sa qai taroga o koya, e a vica na bilo ti? A $1.50. Ia, e volitaki tale tiko ga i ke na suka? Sa mani kaya o marama, sega. Na suka e sega ni volitaki, ni volia ga na ti, na vakarautaki e vei kemuni na coffee, na ti vata kei na suka. Sa kila sara ga na turaga qo, sa rawa sara ga i ke na suka, baleta ni dredre tiko na kena voli na suka, qo mada ga qo sa bau free sara tu ga qo na suka. Qai turaga tau, sa qai lako mada ga mai vadua ena tauni qo i Suva. Vaqaqara tale tu ga mai o koya ena vuku ni kena mai laurai kevaka e saumi na suka, sa na volia ga i ka na suka. Me vaka ni da dau gadreva vakalevu ni da kauta tale na koro na suka. Ia me vaka ni sa sauma mai o koya na marama ya ni sega ni saumi na suka, iko sa volia ga na memu ti e $1.50. Sa i koya sara ga ya, sa kaya kina na turaga tau qo, au kerekere, rawa ni volia mada ga e dua na bilo ti qori kei na 4 na kilo na suka. Sa kila sara tu ga o koya na 4 na kilo na suka qo, qo e sa na free mai. Baleta ni sa tukuna tu o la na marama, e sega ni saumi na suka, iko volia ga na ti e $1.50. Ia au kerea mada e dua na bilo ti qori vata kei 4 na kilo na suka. Ia me sa kau sala na suka ya, sa kau sala na koro. Vei kemudou na turaga tau, kevaka dou nanuma mo dou na qai mai mo dou mai voli ti vata kei na 4 na kilo na suka, 4 na kilo na suka sa na lai volia sara la ena supermarket. Kevaka o gadreva tu na 4 na kilo suka, baleta ratou mai na volitaki ti mai tauni, ratou volitaka ga na ti, ratou sega ni volitaka na 4 na kilo na suka. Ia sa i koya qori noda italanoa ena bogi vinaka edaidai ena vuku tale tu ga ni Botiboti ena kena tokoni tiko vinaka vakalevu Punjas, Choice of the Pacific, proudly sponsors ni Fijian Drua ena yakavi vinaka edaidai. Sere tarava, veinanumi tale tiko ga vei iratou mai vei Big Shark, bula vinaka Big Shark, vaka kina vei Manoa Saulala, Lekima Sainikia, vaka kina vei Steri, Rosie Sovaki, bula vinaka, Lekima Masiboro, Saliniata Momolevu, vei kemudou na veiwekani dou veisamataka mai qori mai Yakuilau, vei Ilia Vikailo, Arana Yadra, mai Rotorua, New Zealand, sa vakanuinui vinaka tu vei kemudou. Vaka kina vei Manoa Saulala, bula vinaka, Mika Soqosoqo, vei kemudou na veiwekani dou veisamataka mai qo mai Rockhampton, Queensland, vinaka vakalevu. Vaka kina vei Maria, ka ratou veinanumi tale tiko mai ena vuku ni soso yaqona mai Vusuya, vei Tinai Jo, vinaka vakalevu. Vei kemudou na timi ni Natakali, ka dou sema voli tale tu ga mai ena bogi edaidai, Natakali Sharks, vei Sairatu, bula vinaka, Rapo Dekadeke, veinanumi tale tu ga vei kemudou na gone ni Nabiti Young Boys, kei kemudou tale ga o Noni Limalevu, Noni Macalevu, tiko nomu dredre, vaka kina vei Rapo Dekadeke, vei FJ Junior, veinanumi tale tu ga mai Cikobia, Macuata, vei Filimoni, vaka tale kina vei kemudou na lewe ni vuvale ka dou veisemata mai qori mai Tamworth, Australia. Dou sa bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou. Vinaka vakalevu Fili, vaka kina vei Adreca Eseta Naivalu, bula vinaka, Lekima Masiboro, kei Naivalu Tui Papalagi, ka ratou vakaraitaka tiko mai ni makare sese dina tale tu ga na biau livaliva ni veiqaravi qo na nomu sere kakaburaki qo na Viti FM ena bogi edaidai, ka ratou vakarorogo sara tiko mai Naroi, Moala mai Lau. Vei kemudou na turaga tau, vakavei au kemudou sara ga mai Naroi, Moala mai Lau, kemudou sara ga dou rairai dou a qai sara ga ya, dou lai volia mai na 4 na kilo na suka ya. Ka dou lai otataka tu beka ga dua na bilo ti, sa dou kerea sara ga me dua tale ga na 4 na bilo na suka. Io, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou, kemudou na turaga tau, marama tau mai Naroi, Moala, Lau, kina vei Manoa Saulala, veinanumi tiko vei Mes kei Ledua, Kalesi, Radi Namo Wakaya, bula vinaka vei kemudou tale ga na veiwekani, vei Una, Ratu Kelesi Leobua kei Atilini, e Muri, vei kemudou na veisamataka mai qori mai Muri, vaka kina vei Miri Ama, bula vinaka tavalequ, bula maleka. Totoka vakauta na vuku ni sema tale tu ga mai, maleka vakalevu na vuku ni nomudou sema tiko mai na nomu sere kakaburaki qo na Viti FM. Blondie Blade, veinanumi tale tu ga vei ira na gone ra tu i Viti, vakacakacaka e Ararat, Melbourne mai Australia. Dou sa bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu vei kemudou na luve i Viti, veisamataka mai qori mai Melbourne, Australia. Vaka kina vei Paula Rainima, bula vinaka, Dira Tu, bula re, Noni Limalevu, vaka kina vei Charlesi, vei Kalesi, Junior, Lote kei Sani, o Vena vata kei Jo, vaka kina vei Titiana Wea, dou sa bula vinaka, ka ratou veisemati sara tu mai na gang mai Opotiki Island. Opotiki Island View, ena bogi vinaka edaidai, vaka kina ki vei Vakanavue Wise, veinanumi tale tiko ga i Sutcliffe Road e Victoria mai Australia, Bucks Nailoga, veinanumi tale tiko ga vei Bucks Nailagaliva, Melbourne mai Australia, vinaka vakalevu Bucks, vaka kina vei Niko Rusa, bula vinaka vei kemudou na veisemati mai qori mai Castleknock, Newcastle, o Tevita Koiniu kei Niko Rusa, kei na veiwekani mai Viti, Vosa ni Tailevu, veinanumi tale tiko ga vei ira na kai Dalamanu kece, vaka kina vei Carl Savakacegu, Philo L Ramasi, dou sa bula vinaka, veinanumi tale tiko ga vei Nemanu L Nakidi, maleka vakalevu, ena vuku ni nomudou a sema tale tu ga mai, kina vei Apisai Siana Take, bula vinaka, na veinanumi tale tiko ga i Navucini District School Compound, dou sa bula vinaka, Seta Tinai, vei kemudou tale ga vei Tinai Rigeta, ka dou veisemati mai qori mai Legalega. Kei kemuni taucoko sara tale ga na veiwekani, ka dou sema voli mai ena sala ni kakabara qo na Viti FM. Namaka tiko mai na vuku ni botebote ena siga vuke lulu, ena veitokoni vinaka ni Punjas, Choice of the Pacific, proudly sponsors of the Fijian Drua. Do you remember when you said that you were mine? I just never saw this side of you. And I wanna be in love, but you change up overnight, playing player like you always do. And I just want you, but you're too indecisive. It's messing with my head. Ooh, her name was Isabella. Played me like ukulele. Unapologetically breaking my heart into two. Putting me long. Monday gone upside. You got him best, best, but busting, do you no good? Her name was Isabella. Played me like ukulele. Unapologetically breaking my heart into two. Putting me long. Monday gone upside. You got him best, best, but busting, do you no good? Isilumia, starting long IJ. WhatsApp you second night. Then you ring it come Friday. Suddenly calling me baby, oh. Back then you may been so friendly, oh. Kept it on the low, you deadly, oh. Told me you were never gonna leave me, oh. Leave me, oh, well. Ooh, she wanna hold my hand, but she don't wanna hold on. Hates it when I move on, loves it when I play along. I met this homie, yeah, he told me that he was in love. But when I asked who she was, he said her name was Isabella. Played me like ukulele, unapologetically